ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa, tei mai te ʻū nei tātou i Moʻorea nei, i te tuhaʻa i ʻŌpunahou, e haere tātou e fārerei iā Matahi Itaia, te tahi taʻata faʻaʻapu, ʻoia e ʻōpere mai nei tōna here i niʻa iho i te parau nō te nātura e tō tātou atoʻa fenua. E, te hiʻo atu tō roa atu ʻāpīraʻa, tōʻu ʻite, nō tō mea tōʻu mau metua, terā hoʻi tā rāua ʻohipa, faʻaʻapu hoʻi te ʻohipa. Tō mātou tau, e hoʻi nei mātou tōʻu tau, e hoʻi nei mātou i faʻaoti nei mātou e pōro, mea roa te nīʻau, tūtuʻi te mea, te nīʻau i te mea i ʻama, e hoʻi, e ʻimi nō te ʻēʻa, nō te tūrama te ʻēʻa, nō te hoʻi fare. Nō te mea ʻua pōiri. Nō te mea ʻua pōiri. E pāpū roa te haʻamāuruuru mai te ʻoe iā rāua, nō te mea, ʻaita paʻi rāua i hōroʻa mai te ʻite nō ʻou e ora, nehenehe parau e ora paʻi te faʻaʻapu, ʻaita, māuruuru, māuruuru terā nā mau metua, tō mau metua. Tō mātou tau māua i tanu mai, terā ia e mau tāporo, feiʻi, pamplemousse, ʻōpaʻa atoʻa, tumu ʻōpaʻa, painapo. E te maiʻa atoʻa. Terā mau ʻōpaʻa, terā ia nō te tāporo, ʻāfaʻi hoʻi e mea station, station, sinon tē vai ra hoʻi terā, tā māua ʻona, terā e hōʻē ʻona ra, terā nō te mea, nō mea te painapo, terā ia mahana tū, Felici mahana tū, paʻi terā teie te mahana tū, e terā painapo tātou hoʻi, nā, hōtēra Hibiscus, Montréal Logement, terā ia nā te hōtēra. ʻOia, tātou nā te usine, ʻāfaʻi atoʻa hoʻi mau nā te usine, usine painapo. Painapo. ʻAita, ʻaita, nei nō Moʻorea nei. ʻOia, ia pāpū mai te faʻaʻapu, ʻaita atu ai, tā hinaʻaro e parau, te mau feiā ʻāpī, haere tō te faʻaʻapu. I tō te faʻaʻapu, e tāmaʻa pauroa ʻoe, e hoʻo ʻoe roa ʻaroto mai te moni. Nō reira, tā faʻaitoito nō te feiā ʻāpī, haere tō te faʻaʻapu, haere tō te faʻaʻapu. E ora, e ora hoʻi.